kita cari usaha. Kali usah diupek dia untuang nangko suratan Allah dia padu diri dagari saja dirahim bunuh. Udahkan maafkanlah ambo indahlah denai menyasa diri hanya denai kini kau bahati ibu mandang anak minta nasi hanya denai kini kau bahati ibu mandang anak minta nasi. Usah diupek dia untuang nangko suratan Allah dia padu diri dagari saja dirahim bunuh. Udahkan maafkanlah ambo indahlah denai menyasa diri hanya denai kini kau bahati ibu mandang anak minta nasi hanya denai kini kau bahati